Reit, be dwi'n neud rwan ydy fynd rownd adeiladu hwn. Dwi'n gwybod brodau'n modorosag bod mae unrhyw gwyntogion. Dyna ni. Dyma mynediad I mewn. Waw! Mae'n diddorol iawn yndi? Reit, ond mae rhaid I fi bod yn gofalus. Dyna ni. Barclodiad y Gawres, siambr gladdu neolithig, a mae twmpath yn gychuddio siambr fewnol sydd ar ffyrdd croes, yma'r cleddydd y meiro ac eid at y siambr ar cyd rodda dan do. Gwelir ar ddirniadau goreiddio ar dair o cerrig a geir lle mae'r roddfa a siambr yn cwrdd a hefyd a ddwrwy o cerrig yn hefyn siambrau ochr. Mae hyneb hon yn chofal ysgrifennydd gladdu Cymru. Mae'n dorosedd I ddefwyno neu wneud niwed iddi. Nachdi? Reit. Wps, dyna ni. Dyma'r disgrifiad efo Barclodiad y Gawres. Barclodiad, ia. Dyna ni. Standing home. Ia, nachdi. Waw. Mewn hyn. Dyma lluniau'r y gyd. Ia, dyma sut ono 2500 ec. Sut mae'n edrych. Rwan, os dwi'n mynd mewn hyn. Iap. Waw. Edrychwch. Cerrig yma. Dywawd yma. Waw. Ond yn anffodus, mae un yn wedi cael. Ie, anffodus iawn. Reit, os dwi'n mynd I pipio mewn. Waw, edrychwch. Efo camera, iei, nachdi. Wps, dyna ni. Dyma sut oedd Barclodiad y Gawres, neu siambr gladdu yn edrych. Ond ti'n gweld hwn? Congrit. Adeiladu ers y 1950. Dyna ni. Mae dy tonu llunio rwan.